Svona, hér er hljóð, útsendingunni.
daar één keer te stellen. Oké, je bent er gewoon. Non vorrei cotto alle scuole, ma
Oh, hey. Þannig já, oj, ekki. En veit ekki hver liðsstjórinn er. Liðsstjórinn er
Það rúlar oss. Það rúlar bara tíunda lítið. Tíða lítið. Það er bara að passa verkið út á peppin. Já, nákvæmlega. Færa þess að kannski þetta upp svona morgun eða Já, það gæti verið betur. þetta bara Já, þegar við erum komin hérna, þá er það svona... það er til skoðunar, það er smá hérna tímilaus Já, á milli 12:30 og 2. til að færa hana. En maður myndi vilja reyna, ég myndi ekki gera það, ég þarf að fara á alla vélarnar á milli og skipta streymi og setja nýja blæði og svona. Já. Halló?
Já, það er bara ólegt bara. Það er bara, þú bara gengur inn. Dásendum, frábært. Takk fyrir þau minn. Og einhvern veginn. Sigri hér eftir í breytingu og svo með. Það er ekki miklu taugaður þegar í stað. Það er kristið mál. Veistu nokkuð? Já, ég er ekki tröflaði, það er mikil ábyrgð á þér.
Nei, hvað segir þú? Þetta var fínt. Ég var hérna að byrja FH. Já. Það er bara, það er bara þetta dag eða? Nei, ég bara lefði bara okkur á aftur bara. Já, þetta. Þannig að sínist þeirra var á móti, þá var ég að passa ykkur öll. Já. Það er skemmtilega að vera í Er það ekki? út af þessu. Já. Þetta er flott að ná að vera með þetta mót. Já. Það er þess að taka. Nákvæmlega. Alveg bara þetta. Við erum bara gott að þetta. Sama bara. Já. Hvað hérna, er þetta yngsti? Yngsti, já, þetta er yngsti okkar. Já. Hvernig, það er einn í hverju? Það er ekki, jú. Það er bara eitt bóti. Ég er verið að skipta við hindamót. Já, nákvæmlega. Það er ekki pása hjá lifinni. Nei. Já. Það er færri mínútur. Það er ekki, já, 2 metrar á milli. Eitthvað, ég er ekki svo Já, það verður alltaf að halda sko krókran. Já. Það er líka út að þeir eru með sko beinar útsendingar. Já, við erum beina útsendingar. Já. Það er mikið aðstæður. Við erum bara að telja einstaklega. Það er að halda púskarinn og óbúst að láta það kemur ekki sekund aftur. Þessu. Þú hefur verið næðið? Ég held að það hefði verið mikið þessu fyrir svo. En maður ekki. Það var skemmtilegt. Það finnum við. Hvað er dótið? Hver er númer 67? Marino. Arnó. Arnó. 1-0.
Stína, þú hefur ekki að hitta þau? Þau eru byrjaði. Ætlar að fara upp, ertu ekki í næstu leik?
þessi leikur? Er í beinni bara? Heyrist inn á. Er þessi leikur í beinni? Já. Já. Kristján, hvernig?
Við erum live á Brimir. Já, A-limur.
Rúli minn, maður er að fara, ég sé þið bara. Æ, gaman að sjá þér minn. Já, gaman að sjá þig. Það er rosa múrindar ykkur búið. Það er að koma eftir, það er að hafa verst. Yes. Sæmi útvarpinu. Það heikur út í vélinn. Við erum í útvarpinu, strákar. Já. Það kemur. Já, já. So, unnu gráðum satt. Anna, já. Svona, Williamson. Nei, ekki eins og Williamson. Það var íkoninn. Mamma Káa, Grimmi!
tala betur saman. Já, það er svona bara að þarna út og koma þarna inn og svo getur þú lappað. Það er svona saman. Maður. Áfram Siggi. Klippur á velli. Ryan. Já, svona skoðugangur bara hérna. Já, þetta ég heldur. Kemur ekki á við nú bara? Það er að koma hérna með nýja linsu á þessa eftir hádegi líka. Sem er þá víðari eða Já, hvað? aðeins víðari. Já. Svo... Ok, ég ætlaði bara að teka. Nei, þú fólkið svona eins og bara hérna, en annars er þetta alltaf leið. Já. Ég ætlaði bara að teka hvort það væri ekki allt undir kontról. Það sagði bara að þetta ekki hérna fram á. Já. Við erum alveg búin að sikta þetta út, sko, að þetta. Okay. Yeah, good enough. Tímskjöf maður. Já, vel gert Káa. Virkilega. Já, þeir eru rústaðir. Flottu Tryggvi. Góður. Hvað er næsti leikur ykkur? Bara einn?
Oh my god! Kimi, maður! Hanna já, Bolti. Já, og Tryggvi. Ha? Vilja eins og Hilmar Tryggs. Come on, Nick. Come on, boys. Goed, het is
Já, okkur byrjuðu ekki að hitu. Strákar, við þurfum ekki að hita eins mikið upp á áðan. Flottur bolti! Fyrir! Vel spila, Fjölnir! Já! Flott, Fjölnir! Áfram, Fjölnir! Og pressum á þetta! Svona á! Flott, Fjölnir!
You're already done. Down low.
Já, vinna með þið þrjá. Hún kemur með mér aðeins sko. Þetta er minni í töskunni sko.
Stig köpte sig Holocaust satt det är Una carrera ospra nel tennis.
ert að fara? Já. Ok, heyrir aflýsinginu eftir. Já, blessaður, Kennur hann á blessaður. græðurnar milli leikja? Já, þetta er nú ekki flókið.
ekki búið áfram fjallið! Jæja. En ég var klukkumaður. Ég er mjög vanur klukkumaður. Ég hef aldrei gert þetta áður, en þetta er nú einfalt. Já, er ekki eiginlega bara svona... Það er alltaf þetta summa á þessu. Nei, það er alveg hægt, en það er alveg nóg að fylgja bara boltanum. En málið er það, eins og ég leiðir summa fókusinn, og hún er alltaf í þetta, sko. En það verður voða þröngt, en það hálfist skiptið inn sér til hálfdegi, sko. Já, þannig að næri þurfinn ekki vel hérna næst. Nei, ekki svona þessu svæði hér. Nei. Og svo er það bara þessi hérna, hann festur hérna bara svona. Já. Og svo er líka, sko það er alltaf hljóða á, hefði mikrofón. En svo ef þú vilt, eins og milli leikja og svona, þá er hægt að setja hérna bara ít á kött. Og þá er það bara aftur svona bara. En þetta er svo stuttur tími á milli leikja, það þarf ekkert sko. Nei, leyfðu sér bara að rúlla. Leyfðu sér bara að rúlla svona sko. Já. En ég gerði á fekk með kaffi og þá setti ég þetta bara á og... Ok, þannig að þetta er Magic Button. Ég nýti hérna og þá er þetta að byrja. Já. Alright, þetta, ég held ég skil í þetta. Svo, já, þetta er bara það. Ég var alveg ægilega stressaður sko í fyrsta leiknum, svo fer maður nú eiginlega bara autopilot svolítið svona. Jú, ég var svo reyður með tína boltan með ykkur staðar, sko, hérna, en þetta var nú bara alltaf leið. Jú. Þeir eru hvernig office í saman liði? Já, jú, þeir eru það. Hann leikur í dag. Jú, 3:30 og 4. Já. Það er gaman. Endun ég kynniðin frá því sumar. Já, þeir eru flottir í sumar. Já, æðislegt. Það er bara gaman að þessu líka bara að vera með mót í mars að hérna. Bara geggjað sko. Æðislegt alveg. Já. Þannig að þú er bara búinn að vera alveg hérna í morgun? Já, ég mætti bara 8:30 sko. Já. Þannig að þetta er bara... Þú er bara búinn að vera að streyma það, því Já. að maður hlaupi í kaffi svona milli leikja kannski. Það var svona, ég stökk bara þarna svolítið. Þetta er ekkert nema 2-3 mínútur á milli sko. Ég stökk bara þarna og keypti mig kaffi og bara, ég bara náði í lengu öðru sko. Ég er það bara. En þetta er fljótt að líða allavega. Já, það ekki? Jú. Eftir fyrsta leikinn. Þetta er óslega, mér finnst það óslega gaman sko. Það er þessi fremri þarna, Nei, þessi, já. Bara niður og þá er hann laus. Já. Þetta er bara þannig festana? Já. Ok. Hörðu, gangið bara og ég fylgist með bara. Já. Ekki að horfa á hillu það. Fjallið fyrir að kempa þetta.
í þessu. Laglegt, flott Emil! Vel spilað Þróttarar! Áfram Þróttur! Hákon að fara hitta mig upp. Unnur Kári!
Svo vinnum við HK og svo Marwan! Það var aski sem það í fyrstu. Bananani. Þetta strengt á netinu bara. Það er ekki. Hérna, ég er ekki glerugum, ég sé ekki út í fókus, en að kíkja í linsuna. Ekki alveg sko. Jú, það er vinstri. Góð svona. Já.
Nei, þetta
Nei, ég hörði mjög. Líka með, þú köpir heita samloku eða eitthvað. Mamma getur svo að græða það. Og það er líka fyrir að kaupa saman. Give me a dance, baby.
kemur. Núna koma. Oh my god. Núna kemur að. Núna er það. Núna kemur að. Hey, du måste nynna mig. Jag skriver. Áfram Káa! Það lengi í hálfleik bara. Ég fór ekki þegar við þetta. Nei, þú ert að prófa þetta. Þú ert svona þröngur sem við það. Já.
Skiptu vel þessu. Geggjað. Er hérna... Ekki nú miklu. Já, ég sé það. Ekki? Hérna... Það getur eitthvað zooma hérna með að við. Það er eitthvað fancy en það er kannski óhaglega. Hún zoomar ekkert mikið en prófaði bara fyrsta. Milli. Þetta er þægilega, þetta er auðvitað betra að Já, zooma. ég sé þetta strax miklu betra. Svona. Glæsilegt. Koma Gullir, bætum bara upp fyrir þetta. Gert, nokkur!
Áfram Káa! Hjálp honum Gulli. Hvað er það? Áfram Káa, setjum við þessu út. Tími, varstu með. Ég var í beinni út. Tími. Næstu ykkur. Ó, gæðin er að skora. Læsindar. Líka verja markið stókar.
Kom upp á, tilbúinir! Flottur leikur hjá okkur, rosalega erfiður sko. Þetta er erfiður strekkur.
Rassi Emil! Stíft í bak! Alla leið, dættu niður! Aron hjálpa, Aron! Þarna eftir Aron! Rassi! Þið er búin að fá það 4? Já. Ekki bregði 5? When you break it, you say go swimming. Rassi Effa! Kom Effa, fókus! Ég er sáttur með Robba í hafsend, sko. Þú er hvað? Herri, ég er sáttur með mjög á. Ekki? Stitt í vörn! Kato! Koma í stöður Effa! Hvar er Orri? Og líka tvö!
Halló! Já, já. Geggjaður, Emil! Daniel! Kom á ramman, Robby! Allan tíman inni! Jæja! Kom ekki hætta upp og áfram með þetta! Áfram, Gunnar, áfram! Já, nú ertu með mig. Ála. Geggjuð vörn, Daniel! Þarna, já! Gott hugsun, Effa! Daniel, djúpur! Þarna, já! Ó! Emil, geggjuð sending hérna! Grimmur! Fylgja mönnunum, Effa!
4. Gunnur! Hei, strákar, megin fram bara sig! Þetta meira, brjálæði. Hlaupa! Tilbúið, Daniel. Bravo! Geggjað spil upp á. Jæja, flottur Daniel, vel gert. Alltaf á undan hana, bara fram fyrir mannið. Nú að fylgja manninum. Bartos, tilbúinn. Vel gert, alla leið Robbi. Já, allt í lagi. Geggjað, Bartos. Áfram, Björni! Bakka, Björni! Ekki bara gera það. Alltaf úr.
Ekki sókn ennþá! Koma tilbúinir! Koma að tala! Með honum, Emil! Koma, ennþá, tilbúinir, finna mann! Bartos, niður! Flottur Robbi, geggjupressa! Geggjuvörð, Daniel! Hlustaðu af ykkur eða haldið ykkur! Daniel! Kom Aron, hvar ertu? Áfram Fjölnir! Hver á þetta fyrir? Áfram Julian, áfram, já. Áfram Julian. Þetta manni. Með þetta. Robbi. Gur.
skjóttu. Áttan Júlían. Glæsilegt. Þetta niður, alla leið, Daniel, alla leið, strax. Já. Geggjað FH! Þarna já! Kemur Júlían, góð hugsun! Jæja, Daniel, komdu með! Fulla ferð! Í miðjan líka, kemur! Kemur eitthvað, allt í lagi með! Já! Glæsilegt FH! Kom áfram FH, bætum í þetta! Áfram, berjast! Takk fyrir leikinn FH!
Ronaldinho. Hei Narvi, kuvaa ei vinnileik.
Einu veit henni A1. Þessi hann er nummer 17. Svo stöðum, hvernig gengur? Vinna þetta? Kom maar, Hauko!
Hvað sagðirðu?
skal taka HK. Tveir og tvo. Jæja, Ísleifur. Vatnið það. Skal tala við ykkur það? Já, það er búið í dag. Það er ekki ennþá upp. Já, við sjáum nú kvöld. Hvað hérna, finnum við 50? Já. Það er ekki ná vel. Siggi Aron! Ég er ekki búinn að ná því, hann var að segja mig frá því hann hérna Erling, þetta er svaka Herri, hefur þið ekki bara koma? Já, þetta er gegn. svaka græjur og Jæja. já. Við vorum að skaffa þeim. Jæja. Jæja. Það gerist í fyrstu tveimleikinu. Já, ég er bara slappið. Hæ, þú streymistjóri? Gríðarlega góður í þessu. Það ekki? Þetta glemdi glerun, ég veit ekki af þessu sem er fókus. Ertu bara þetta hvíta hana, þetta lítur út eins og golfbolti og fjaska. Hæran. Áfram Blikar! Einbeittir, mæta sig! Vel varið. Gott hjá þér! Sættum á Karmari. Það er ekki Karmari, það var að finna Áfram Blikar! Svo geta, spila það! Áfram Blikar!
Ares! Nej! Ja, sätta! Þú veist hvað þetta er, þarna nýja síma. Já, ég er búin að sjá leik. Viltu sjá markið hjá, eða horfður á Þróttaraleikinn? Ekki alla sá. Nei, ég sá Elvar!
Flott. Senda hann auðvitað út hana. Kemur. Flott. Good enough.
sokkinn, já. Og hana Ágústa. Spila sig í gegnum þetta, strákar! Kemur! Æsileg!
Opna sig! Ja, flott detta! Bra barotta!
Þetta var nú bara jafnasti leikurinn sem ég séð í morgun. Jafnasti? Já, það var hörku leikur þá. Já, en þið bara... Það var bara óheppni fannst Ég mér. er mjög óheppnir. Já. Þetta var alveg fyrst í þessu leikur. Breiðablik 6 vann þetta lið, sko 4-1. Já, Þetta er eins og nái, ég veit ekki nái sigur. Þetta er svona... Svona er það. Er það ekki bara fínt? Erum við að spá í að fara í sund klukkan 3? Já, það getur voru. Ekki langt að labba fyrir strókana. Nei, nákvæmlega. Nákvæmlega það með bókana af það. Já, ég er ekki að ráð fyrir þessi að fara að koma. Já, ég er alveg. Á hvaða vellir og að spila? Þetta ekki? Já, þetta var svekkjandi fyrir það. Já, þetta er svakalegt, sko. Það er sko næsti leikur í þessu liði. Klukkan 7 annað kvöld. What? Já. Það byrjar klukkan 9 í morgun, sko. Þetta var lokaleikurinn þeirra í dag. Og svo er næsti leikur klukkan 7 annað kvöld. Já, sætt. Svolítið að reyta hérna. Já, það var momentuminu. Það er undarlegt. Já. Er þinn að spila í þessu hólfi hérna?